Uyakhaba usathana ucinga umane delete le video ndiyaphinda ndiyirekhoda. Mfowethu, nabona ndibelile zuke ejimini. Mandigqibezele. Umoya wobungoma ayondidibene nefemeli yakho, ayingobantu badala bakokwenu leyo. You have no relations with the Marine Kingdom. That is your enemy. Mfowethu, amagqirha kabini. Kukho amagqirha azi-victims, kukho amagqirha ayaziyo uba sebenzela abantu, uba sebenzela uMami Water. Wena I'm sure u-experience lelo ndandidlule kuyo nami. Wakandilandela lo moya weMami Water. Umane usophuka, utshayisa imoto, ukhostwe imoto zikukhosta imali, uluza imali ngendlela ongazaziyo, uluza imisebenzi. That's the money they are threatening you. Why would your family threaten you ukuze wenze intando yayo? Khazibuze loo nto wena. Do you know uMami Water mfethu? uMami Water umzantsi wakhe inyoka, unomzantsi obomvu. Ngentla unjengekulo okanye uyabona abantu baseDubai, unje umntla kaMami Water. Eva unaye wena umuntu onomzantsi wenyoka kokwe, and iikhala zakhe uyathanda. Uyabona uba uqaphela abantu bathali athi zithanda unxiba all red, ukube kuphinde kubekho enye isimboli yakhe i-leopard skin. Mami Water lo. They are working for Mami Water. There's uMami Water, there's the Queen of the Coast, uNomalanga. Le nto athi amaXhosa nguMamlambo. Lithi iBhayibhile kamdescribe nguJezebel. These are sisters, uMami Water and the Queen of the Coast. But ayingomntu uyi-one. Amagqirha asebenzela uMami Water. That's why xa bethi bayakuthwasisa bahamba bakusemanzini. That's why inyoka kuthiwa sisihlobo sakho. It's because uMami Water inyoka, half snake, half human. Mfowethu, you can quit ubugqirha. You are working for Mami Water xa uligqirha ulixhwele. You must know that. Ungakhwitha mfowethu, uqhawule ezo ntsimbi, ulahlele phaa loo nto leyo, uzinikele kuJesu. If umoya wobungoma ngokaThixo, why usitsha xa sithandazela igqirha ngegama likaJesu, lipenapene liphambane, litshiswa ligama likaJesu? Kanti into kaThixo ayiyonto idibene nokaThixo sibaba. Yimimoya yamadimoni eba-tortured by igama likaJesu. Why abantu bakokwenu ngobezawutorturiswa ligama likaJesu? I've suffered under that spirit. This spirit sikaMami Water wanted me for so long. Lisandilandela nangoku. And ndibulela uJesu uba wandibonisa sasuka uba ngowuphi lo moya undifunayo. There was a stage also operator la moya ngee-gifts zawo. Fumanisa uba ndiyabona into ezingabonwa ngabantu, ndiyakwazi ukwazi iimfihlelo zabantu, ndiyathini, ndiyaphupha yonke lawo. Yayise-operator la moya, uyabo. Kwakushota mna ndiwuvume, ndithi ndiyathwasa. La moya has tormented ifamily yami kwicala likamama too much. Uyeva? Hayi bulo buhlobo bakho mfethu. Those are not your family members. Those are not your elders. Those are wicked demons serving. That's Mami Water mfowethu. I've encountered Mami Water in a human form, dressed in all white, but she could not approach me. Ngicela uJesu brat, uNkulunkulu, if lo moya wobungoma ngowakho, ndicela undibonise. If awunguwo ngicela ususe kum. Wena ubasele kanje uba uyaphupha, uyabona. Fethu, that gift was in you all along. It's a gift from uNkulunkulu wakho lonayo. Qha uSathane ufuna uyihijacka ayisebenzise. Kuthiwe uyinikwa ngabaphansi. Ayikho loo nto sibali. Mami Water is not your friend. She's your enemy. She will kill you. That's why after uvume ukufa uvela usokole.
sokole worse. That's your enemy. She has only come to kill, to steal, and to destroy. She steals your wealth. They steal your wealth to buy in your lifetime. You were supposed to be a millionaire. They take it. The day uvuma, uyithathwa yonke sibali ubutyebi bakho. Ngoku ubungekabi nabo. Your star, your destiny iyayithatha umami wodwa mfowethu. Ubaseleka wena uthi uligqirha. Uvuma uthi uvuma vele uvuma ukuva mfowethu. You have sold your soul. You have died on that day. Ufile. You will have no share or inheritance in the kingdom of life. You have accepted death. These are fallen angels mfowethu. Yabo. Yabona sibali uxelelwa ngumuntu oyaziyo personally le way. Even my family members mfethu from my mother's side. Ukhona wayeseva iQueen of the Coast. Yabo. Yes bali. Ungabukhwethu ubungoma. Abunando kwenza noJesu, abukho nando kwenza nomdali wakho. Umuntu okuthandayo nguJesu. Umuntu oneplans zakho zokusikelela ngokuthi brale we ayinando kwenza nenkolo yabelungu, nenkolo yabantu bemnyama. Braze. Ngabantwana bezifallen angels abaze nezi arguments zinje. uJesu ngowakho mfethu uYeshua. Wavela wena sibali. Why uzawuyeka useve uYeshua mfowethu useve half snake and half human? Uthi ngabantu bakokwenu. Bokujonga kayi-1 umuntu oza kuwe ethongweni. Ndifuna uzukuyiqaphele le. Uthi ngutata omkhulu wakho. Zokumqaphela ebusweni buyafana nani umuntu okokwenu lo muntu uze apha. I promise you, they can't get that detail 100% correct. Uyabona ba okay, uphanse wafana notata omkhulu. Ayinguye, bomqaphela. Ubomcela uma engcuthi uba uzukundikhumbuze ndibiza igama lika Jesu xa elapha lo muntu. Uzobona umhlolo oza kwenzeka. Njengokuthi ngutata omkhulu wakho lo uzawubona umhlola oza kwenzeka sibali. Braz, ayikho into normal, ayikho into ordinary. Kuyaliwa every day. Qha siyalityaziswa wenze ngathi life normal. Khona normal apha bra. These people know they don't have time. And bandihlasela sucinga uba ndiyonwaba kanti ndenze ezi videos. They attack me as well. Yabo. They attack me. And bayabukela yabona abanye ngobabukele. They're monitoring me. My aim mfowethu is for wena usekoneni ucinga uba there's no way out. Bakuxinanisele ngobungoma. Kodwa into yakokwenu, ayonto yakokwenu sibali phuma apho mfowethu. Iya kuJesu umbuze mfowethu waza kuyeke. Nami uJesu had to be practical sibali because I was tormented practically by the spirit. It would manifest physical. There was no way gap yoba sibe mhlambi bendawushunyelwa ngumuntu ngeke theory ndimlandele. I knew the demon that was following me was real, not theory. So uJesu had to be practical kayidila nami. Yabo. Practical uJesu mfowethu mbuze. Yeka umfundisi wakho yiya wena luminakho uguqe ngoku unxibe ezontsimbi. Umbuze lo moya ngowakho nango suJesu. If ayingowakho khanibonise. And undikhulule uba ingowakho kulo moya ubungoma. Yakuxelela ugaba ke mina naxesha nacawa nantona naxesha lemali yenu ndinixelela inyani for free. Sibali, I have nothing to gain from this. Nibhatalwa mina kwezinto. Xelela lingugaba ndilapha mahala.